borðar alltaf grænmetið sitt og á rosaflott sjóf. Vís styður strákana okkar. Já, við erum hérna komin enn og aftur hérna í Svíþjóð með líkama fyrir liði. Sjálfan eðalmanninn Guðjón Val Sigurðsson. Guðjón, ertu hress? Já, þakka þér fyrir, með sjálfur. Í góður. Nú ertu búin að spila handbolta í 10 ár. Hefur eitthvað tíma fundið skó sem að henda þér vel? Ég hef gert það, já. Adidas, nánast alla tegundir. Færðu þú aldrei svona mikið líkþótt? Nei, ekki hinga til. Ekki allavega eins og þú. Nú, ef við fókusum bara á sko kjarnamálsins. Við erum hérna og það bara eitt misjón. Það að finna makkaran. Hvar næsti makkari hjá okkur? Ef að ykkur ætti að vita það, þá ert að þú. Mitt misjón í þessari ferð er aftur á móti að komast að hvernig varðst þú svona eins og þú ert. Guðjón, nú eru margar spurningar sem að þjóðin vill eflaust spyrja það en númer 1, 2 og 3. Hvernig heldur þau svona svakalega flottum? Eru það æfingarnar? Eru það stemningin? Er það hvernig þú hugsar um þig? Er það matræði? Það var nákvæmlega þetta sem ég var að spá í Guðjón. Svo við förum út í annan önnur mál. Vot hund? Já, hund, já. Hvað heitir hundur þinn? Hann heitir prins. Er prins í alvörinu prins eða kannski prinsessa? Hann er prinsinn á heimilinu, ég á 2 dætur. Ég á 2 prinsessur. Og hérna, hann er prinsinn á heimilinu. Já, ég er búin að vera að hafa svona það búið að vera hjá okkur. Hvað er að gera við þetta við? Hvað? Við erum að tala hérna alveg ljóðan út á hann, Guðjón. Veintu, aðeins að hjólaði niður. Það er ekki allir með þessa líkamsvöxtin eins og þú sem að geta verið að Hilgjöð? Guðjón, eins og ég segi, nú erum við komnir hérna í alvarlegt verkefni. Ertu stressaður að einhver leiti? Fyrir? Af hverju ættir að vera stressaður? Það gæti verið Þarfti ekki bara aðeins að róa þig niður? Jó Þarfti ekki bara, sko, er ekki bara listin á baku þetta, er hún ekki að ná aðeins að tjúna sig niður milli leikja og milli atriðana sem þú ert í þessum brjáluðu látum? Jó Er eitthvað svona lokum sem þú getur svona sagt við unga og upprennandi íþróttastjörnur? Er eitthvað sem að, eitthvað skilabóð sem þú vilt koma framfæri? Já, þetta var Guðjón Valur og við munum heyra meira frá honum í næsta þætti af Maðurinn nefndur. Takk fyrir.